Pasa la aguja con hilo en su parte inferior, solo hasta la mitad. Continuar enrollando sin apretar. Hola, ¿alguna vez te preguntaste cómo lograr esa punta perfecta en las flores eternas? Hoy revelamos el secreto para crear esta rosa única usando solo cinta satinada. Manos a la obra. Toma una pieza de cinta color perla, doblar en dos. Cortar de esta manera las puntas. Así queda. Sella el borde con el fuego y dar forma. Por este lado, hacer un pliegue en la derecha y un pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el calor del fuego. Presiona para que selle bien. En total son 7 pétalos en el grupo 1. Toma otra pieza de cinta perla. Corta la punta en forma de curva. Sella el borde con el calor del fuego. Dobla un poco. Dar calor en esta parte y presionar con los dedos para formar una punta. Dar forma a los lados. Y así queda. En total son 4 pétalos en el grupo 2, 6 en el grupo 3 y 8 en el grupo 4. Toma un pétalo del grupo 1, aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar los 7 pétalos. Toma un pétalo del grupo 2. Pasa la aguja con hilo en su parte inferior, solo hasta la mitad. Coloca encima el pétalo 2. Continuar cosiendo hasta la mitad. Coloca encima el pétalo 3. Continuar cosiendo hasta la mitad. Coloca encima el pétalo 4. Coser hasta el final. Jalar el hilo. Hacer nudo. Así quedan los grupos 3 y 4. Toma el paliglobo. Aplica silicona en los primeros 3 pétalos del grupo 1. Coloca encima el paliglobo y enrollar. Aplica silicona. Continuar enrollando sin apretar. Toma los pétalos del grupo 2. Aplica silicona en la parte inferior. Pegar alrededor del paliglobo.
Repite lo mismo con el grupo 3 y 4. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de una hojita. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar el borde con el calor del fuego. En total son 6 sépalos. Aplica silicona por su lado satinado. Pegar debajo de la rosa, muy pegado al paliglobo. Repite lo mismo con el resto de sépalos. Toma un pedazo de papel delgado, puede ser papel higiénico. Doblar de esta manera. Pegar por debajo de los sépalos. Dejando la forma de un bulto. Haremos las hojas. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sella el borde con el fuego. Y marcar la línea del centro. Hacer pellizcos en su borde. Aplica silicona en el centro. Pegar el alambre. Forrar con cinta floral. En total son 2 hojas. Finalmente agregamos cinta floral en el paliglobo
y agregamos las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.